natin tong McCormick grill meat, yung steak a la pobre. Mix nyo lang siya sa 1/4 cup of water and 1 tablespoon of olive oil or any kind of cooking oil, and then mix nyo lang siya. And then grab your resealable plastic or kung anong plastic meron kayo sa house, and then pour nyo lang yung mixture. Ayan. And then store nyo na siya for 1 hour sa ref, or mas maganda kung overnight. Gagamit tayo ng grill pan. Apply nyo muna ng cooking oil para hindi dumikit yung steak. Guys, iluluto ko siya 3 to 4 minutes kasi medium rare lang yung gusto ko. But if you want to make it well done, gawin nyo mga 5 minutes. Ayan, pwede kayo mag-add ng any kind of vegetable sides. Ayan, pang decor lang. Ayan. Ako gusto ko beans. And of course, lemon. Okay. Bala na kayo. Wow, looks yummy. Guys, you can also add parsley if you want. Ito na ang ating steak a la pobre. Thank you for watching.